Hola, soy Jeff y hoy quiero hablar sobre la pronunciación de la letra S in inglés. Hello, I'm Jeff, and today I want to talk about the pronunciation of the letter S in English. La S tiene dos sonidos, S como en español y Z como la Z de inglés. La Z de inglés que siempre tiene la misma pronunciación como en zoo, zone, or zap. So the S has two different pronunciations, just like the S in Spanish, and the Z, which is like the Z in English, the English Z, as in zoo, zone, and zap. Cuando la S es la primera letra en la palabra, es bastante sencillo. Cada vez es, tal vez con excepciones que yo no sé, pero cada vez tiene la sonido de la S en español. Por ejemplo, en soup, suffer, spare, sink, someone is bastante sencillo. So when it's the first letter in the word, there might be exceptions I don't know about, but it always seems to have the sound of the S in Spanish. For example, soup, suffer, spare, sink, and someone. También cuando se trata de SS, esta combinación de dos S suena como la S en español. Por ejemplo, floss, hiss, bossy, fossil, classify. Hasta ahora no hay ninguna trampa. So when you have two S's together, they sound like a single S in Spanish. For example, floss, hiss, bossy, fossil, classify. So far, no traps whatsoever. It's just like in Spanish. También, cuando la siguiente letra es un consonante, la S suena como la S en español. Por ejemplo, risk, fast, bust, clasp, plaster. So also when the S is followed immediately by a consonant, the S sounds just like the S in Spanish, so there's no problem there either. For example, risk, for examples I should say, risk, fast, bust, clasp, and plaster. Risk, fast, bust, clasp, and plaster. Hasta ahora, no problemas. Pero, cuando la S se encuentra entre dos vocales, normalmente suena como la Z en inglés. Tiene la Z sonido con mucha vibración. Por ejemplo, wise, busy, lose, choose, laser. Wise, busy, lose, choose, laser. La S tiene que sonar como la Z de inglés. Asumo que hay más que una excepción. Yo puedo pensar en una excepción. The thing is, when it comes between two vowels, the S usually sounds like the Z in English. For examples, wise, busy, lose, choose, and laser. I can think of an exception. There are probably more exceptions, but the one exception that came to my mind was loose. So here we have an S that falls between two vowels, and it sounds like the S in Spanish. Asumo que hay más excepciones, pero solamente he podido pensar de una excepción, y la excepción es loose.
Hay una S, aquí hay una S entre dos vocales, pero la S suena como la S en español. Luz. A veces lo normal es como una Z en inglés cuando está entre dos vocales, se sitúa entre dos vocales. Ok, cuando la S es al fin de la palabra, puede sonar como S en español y también puede sonar como la Z de inglés. Hay ejemplos aquí. His, has, as, pero, bus, yes. His, has, as, en cada caso de estos tres suena como la Z en inglés, pero las últimas dos, bus y yes, la S suena como la S en español. So when the S comes at the end of the word, it could sound like either one. You have to learn it on a word-by-word basis. The first three examples here, the S sounds like Z in English, his, has, as. But in the last two examples, it sounds like the S in Spanish, bus, yes. A veces tienes que cuidarte porque si usas la pronunciación incorrecta, puede va a sonar como otra palabra. Por ejemplo, lose, loose. Son distintas palabras. Phase, face. As, rise, rice. His, hiss. Lose, loose. Phase, face. As, rise, rice. His, hiss. Todos son palabras que suenan diferente y tienen varios differentes sentidos. So you have to be careful in some cases because if you pronounce it the wrong way, it's actually another word and you could confuse your listener. So some of these pairs where the wrong pronunciation of the S corresponds to the correct pronunciation of a different word would be lose, loose, phase, face, as, rise, rice, his, hiss. Tengo dos frases en que la sonido de la S está en muchos lugares. The busy miser missed his bus. The busy miser missed his bus. The busy miser missed his bus. Y la otra, Susan's wise son has his horse. Susan's wise son has his horse. Susan's wise son has his horse. Y este es el fin de este video.